Akari kuuma Mwimbi ni bameneretie mubunge wa mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi Susan Mwindu, ni kiria bakuuga na ucwa antu kenda kumeneria atongeria baria baukinya nteere iu kubatethia. Buu buyite ntuku inkai nyuma ya mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara kuriunga nteere iu kaitene ka mambura ya Easter. Akari ba mbari cia Mugero wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Maara ibebumiritie na kumeneria mubunge wa mwekuru Susan Ngugi wa Mwindu. Ikira bakuuga Mwindu agutuma antu bakathi kumeneria mubunge wa gicigo mbunge kia Tharaka nontu bwa kubaretera thigunku kiumia kithiru. Nkatho nontu bwa buria tutirimanite aa, tugikashifu mbere antu baria batharagua mucemanio juria Njinji atubwithiritie ntuku ya Njumaa. Ka nkwenda gukwira, raundi ino nirio Tharaka Nithi yonete mutongoria. Ka nkwenda gukwira, guti mucemanio jwathuka nontu inya mitumia yatumitwe yacokire yagwatanira na Njinji, na Njinji abatirita bwega. Koguo gutikagite muntu akuthukia mucemanio jwa Njinji akiuga ni muthuku. Njinji ku tumwendete ta yogati. Murugara aumiriria atigira muntu wa mwisho akuma kianini na arondeketwe wega. Ni uma? Ni uma antu ba Mwimbi? Antu be bagutuma mitandaoni bakiugaga, anga mheshimiwa atinyitithitie kwa Tharaka. Nenkuburia, nwiku umba kuewa kura kwa wake akegania agatuika mutongeria kuri we? Kuringana na akari baba Gitonga mubunge wa Tharaka akubaretera bia kuria kiari kiao na nkinya ikinya riega kiri aturi untu bura batonaga kumania na atongoria baingi. Indi na ikero tontu ni ndai nao ntuku iu, na indi enukire na kamucako kau Kirugara ari nako. Na utuku niko nderendete kamucere kau ko ndarugire utuku. Kuma ntuku iu, utigwa twanengagirwa kamwe, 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 kamwe. Ni utuku iko nderendete kiu tumona ndiribite, u ndiribite. Indi ga nkuuga atiri, gwe u ukwenda kurura irumi, kana ukwenda kuretera antu ndwa, tiu tutina ndwa. Antu ba Maara, ni twirutirite na twauga Murugara, turi mutonyia ndani, very early in the morning, tuthiite kumukurukia nontu ni akumenyera inya ekuru, agaturetera irio turere na eura, agacoka agatethia ikundi, kwogu turiuga Njinji ri, ona kare, ni tugweterete itu. Bakathite Gitonga bakiugaga biakuria bibi biabatethirie nontu micii mingi mbura ikurega kuura mbura nthiru kagita aka batiri na biakuria na kwogu no bakuria irio bibi gwa bakirimaga. Kwou twari na ikundi bingi mono nkuruki biajukirue na bianenkerwa utethio bwingi mono. Kuria ikundi biu bietu bionthe bariuga, Ngai arokumua, Ngai arokumua nontu bwa buria Njinji arudire. Aana baria banini, Murugara ataduraga ati gwe wi Gen Z, wi mwana, wi mukuru, wi mwekuru, anenkagira kila mtu nontu ni akwenda utethio. Ndona mheshimiwa wetu uria tururite miaka kibao, akwija akinekera ruuji, aana batindaga kuuga ruuji rwa Kareke, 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 Kareke. Thaa ino bariuna atiri, ni Njinji Gitonga Murugara nontu batamamire bauti. Nkiripotera ndeto cia Weru kuuma gicigo mbunge kia Maara, mbitagwa Martin Mugambi.